La rivière purificatrice. Le messager d'Allah, paix et salut sur lui, a dit: Voyez-vous, si à la porte de l'un d'entre vous coulait une rivière où il se baignait 5 fois par jour, resterait-il quelque chose de ses souillures? Les compagnons, qu'Allah les agrée, répondirent: Il ne resterait rien. Le prophète dit alors: Les 5 prières sont à l'image d'une rivière abondante, coulant devant la porte de l'un d'entre vous, et dans laquelle il se lave 5 fois par jour. Par leur intermédiaire, Allah efface les péchés.